Herkese yeni bir teknik analiz videosundan merhabalar arkadaşlar. Ben Ömer Faruk. Bugün sizlerle beraber Bitcoin, Ethereum, XRP ve AVAX inceleyeceğiz. Bundan sonra 4 tane coin ile ilerlemeyi düşünüyorum. Ve marketin bu volatil dönemlerinde sizler için en azından bir fikir olarak karşınızda Ethereum'un da olması gerektiğini düşünmekteyim. Yorumlarınızı tek tek okudum. İyi dilekleriniz için hepinize çok teşekkürler diliyorum. Ve Bitcoin'e başlamadan önce tabii ki sizlerden videoya like atmanızı rica ediyorum. Desteğiniz benim için önemli. Şimdiden hepinize teşekkürler tekrardan. Bakın arkadaşlar, bu bizim için yükselen bir trend ve bu trendin üstünde şunu söyledik. Bitcoin kalıcılık sağlarsa bir aşırılık evresine girecektir. Neredeki gibi? Bakın tam olarak bu bölgelerdeki gibi. Ama bu bölümün üstüne fiyatlanamayan bir Bitcoin gördüğümüzde bakın nasıl bir geri çekilme yaşıyoruz bu bölgelerde. Gayet net bir şekilde bir düşüş hareketini yine orta band bölgesine kadar hedeflettirebilir. Buralar kritik bölgeler arkadaşlar. İzlenmesi gereken ve bu bölgelerde kapanışların nerelerde olması gerektiğine dikkatli bir şekilde bakmamız gerekiyor. Şimdi günlüğe gelirsek aslında günlükte biraz daha rahat yorumlayabiliriz bu bölgeyi. Bakın 2 gün üstünde kapanmasına karşın gelen bu sert satıştan sonra bu bölümü kendine direnç edip yeni bir satış dalgasına başlıyor. Yine aynı durum söz konusu. Bakın 2 gün gene yukarıda fiyatlanan bir Bitcoin var ve sert bir satış yine bu bölgeyi kendisine direnç ediyor ve şu an yine bir satış momentumu içinde arkadaşlar. Bu satışın çok derin olması bizi gerçekten sıkıntıya sokar ama burada 114-113'lere kadar gelse de arkadaşlar bu satış dalgası tekrardan yavaş yavaş yukarı yönlü hareketler gösterecektir diye düşünüyorum. Ciddi anlamda 127.000 ve 132.000 bölgesi bizim için çok büyük bir eşik olduğunu düşünüyorum Bitcoin'de. Buraya önümüzdeki günlerde arkadaşlar böylesi bir düzeltmeden sonra 126 ve 127.000 dolarların denenebileceğini düşünüyorum. Ve bu bölgede arkadaşlar benim sayımımdaki son bölge aslında. Buradaki düşüşün de aslında benim için öncüsü olacaktır. Şimdi gelin Elliott Wave analiziyle bakalım. Aslında hedeflerimiz neresi ve tam olarak neredeyiz? Kısa vadede 4 saatliklerde bu bölümü biraz yorumlayalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aslında biz burada sizlere canlı yayında buradaki yükselişten sonra bir geri çekilme olması gerektiğini, bunun da doğal olduğunu ve buradan yeni bir yükseliş momentumu kazanabileceğimizden bahsettik. Aslında şu an için bir 4. dalganın içindeyiz arkadaşlar. Kabaca bunu söyleyebilirim ve buradaki yapılacak formasyonun bitişinden sonraki gelen hacim bizi aslında 5. dalgaya itecektir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın 115.000 dolar ve 113.000 dolar band aralığı bizim için ciddi bir destek durumunda. Bitcoin buralardan aldığı destekle veya buralara gelmeyebilir arkadaşlar. 116.500'ler de çok önemli. Kısa vadede buradaki geçireceği akümülasyondan sonra Bitcoin'de bir yükseliş hareketine iknayım. Tabii ki 5'in bu kadar kısa kalması söz konusu olmayabilir ve yükselebilir arkadaşlar. 5 için içerideki minor sayımları tekrardan saymaya başlayacağız. Ama bu bölümde aslında dalga karakteri olarak daha devam edecek bir itki hareketinin olduğunu düşünüyorum. Şimdi buradan geçelim arkadaşlar Ethereum'a ve Ethereum'da sizlerle uzun vadeden yine aynı Bitcoin'deki gibi haftalıklarla beraber başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ethereum karşınızda. Görmüş olduğunuz gibi burada 2 tane trend var ve Ethereum'u bu şekilde takip ediyorum. Güncel analizim budur arkadaşlar. Şu an için buradaki net bir blok var ve bu bloktan her geldiğinde dönen bir Ethereum gördük tabii ki. Ve buradan arkadaşlar öncelikle size şunu silerek düşen bir trend göstermek istiyorum. Bakın bu düşen trendin üst bölgesine çok yakınız ve buralar 3.900 dolarları göstermekte. Ve burası aynı zamanda bu blokla da çok net bir şekilde uyuşan bir bölge. Belli bir blokla karşılaşacağımızı düşünüyorum. Fiyatın bunun üstüne taşması durumunda ve buralarda kalıcılığıyla arkadaşlar yeni sert bir momentum oluşabilir. Ve bu yükselecek hareket aslında bizi 5.000-6.000 bandına kadar taşıyacak bir hareket göstermektedir. Bakın bu yükselen trende baktığımızda aslında bu bölge çok kritik bir bölge ve orta bandı geçilmiş bir bölge arkadaşlar. Ve Ethereum'da da bakın şu bölge çok kritik. 5.100'ler, 5.200'ler arkadaşlar bu bölgelerde ciddi anlamda denenebilecek bir seviye olabilir. Önümüzde aslında 3.900 ve 4.100'lü bantlar çok önemli yerler ve arkasından sert momentumun devam etmesi durumunda da 5.100'ler çok kritik olacaktır. Ve buradan arkadaşlar yine bir satışla, bu bölgelerdeki gibi bir satışla karşılaşması durumunda benim için destek olacak bölgeler hemen hemen 2.900 ve 2.800 bölgeleridir. Buraya gelen Ethereum
Ethereum tekrardan yukarı yönlü bir eğilim gösterecektir diye düşünüyorum. Şimdi günlüklere geçtiğimizde arkadaşlar aslında burası bir itki dalgasıdır ve buradaki hareketle beraber çıkan bu hareketin buralarda biraz kalıp yeniden yukarı çıkması gerektiğini düşünüyorum. Ve bu bölüm arkadaşlar 4200-4300'lü seviyeleri gördüğünde benim için artık 3500-3600'lü bölgeler destek konumunda olacak ve bundan sonra da tekrardan son yükseliş için atağına devam edecektir diye düşünüyorum. Bu momentumun hemen eriyeceğini ve bu fiyatın tekrardan hızlı bir şekilde geri çekileceğini şu an için düşünmüyorum. Bunu geçmişten de sizlere gösterebilirim. Bakın çok sert momentumlar gelmesine karşın fiyat yavaş yavaş duraksadıktan sonra sert satış göstermekte. Ve yine aynı şekilde buradaki gelen çok sert mumdan sonra fiyat biraz buralarda akümüle olup yeniden yukarı çıktıktan sonra trend dönüyor. Yine aynı şekilde bu bölümde de arkadaşlar aslında beklemiş olduğum yapı. Şunları siliyorum. Aslında arkadaşlar günlüklerdeki benim yol haritam şöyle olacak. Buradaki geri çekilmelerle yeniden bir yükseliş yaşayacağız diye düşünmekteyim ve 4000-4200'lü seviyelerin görülmesinden sonra Ethereum'da tekrardan bir geri çekilme yaşayıp yine yukarı bir hareketten sonra aşağı yönlü bir destek arayışı içinde olabiliriz. Ve bu çıkış arkadaşlar bakın buradaki bu çıkış bizi gerek 5200'lere kadar da taşıyabilir. Yani aslında ana temamı bu şekilde oturtuyorum ve buradaki yükselişi arkadaşlar aslında itki 3 olarak düşünmekteyim ve 3. dalganın içindeki hareket karakterleridir bunlar ve bu hareket sönümlendikten sonra biraz bekledikten sonra arkadaşlar son hata için yukarı çıkış yaşayabilir ve bu çıktığı seviyeden de arkadaşlar fiyatlarda gene bir geri çekilme görülecektir diye düşünüyorum. Ve bundan sonra da sizlerle beraber Ethereum'da adım adım gideceğiz. Direnç bölgelerimiz ve destek bölgelerimiz hemen hemen şu an için net bir şekilde oturdu. Anlık bir şekilde fiyatın düzeltme yapmak için geri gelmesi durumunda benim için 3200 ve 3100 aralığı bir destek konumu olacaktır arkadaşlar. Ethereum'a bu şekilde bakıyorum arkadaşlar. Şu an için sıkıntı görmemekteyim. 3200'lerden bir dirençle karşılaşsaydık evet gerçek anlamda bir geri çekilme yaşayabilirdik ama şu an için bu durum söz konusu değil ve ciddi anlamda bir yükseliş ivmesinin içindeyiz. Beklemiş olduğum karakter yapısı budur arkadaşlar. Şimdi buradan geçiyorum XRP'ye. XRP'ye bir bakalım. Evet arkadaşlar bakın XRP karşımızda durmakta ve bu XRP'nin de aslında bir düşen trendi vardı. Bunları gayet konuştuğumuz bölgeler. Buradaki akümülasyon evresi ve buradan arkadaşlar trendin kırılımıyla gelebilecek hacimin 2.60-2.80'lere kadar yükselmesi gerektiğini ve burada da aslında benim beklentim olan bir geri çekilmeyi sizlere bahsettim. Ve buradaki benim beklediğimin aksine arkadaşlar fiyatta gayet sert bir şekilde bir yükseliş meydana geldi. Bu benim beklemediğim bir hareket ama olmayacak da bir hareket değildir tabii ki. Bakın arkadaşlar Ethereum'daki yükselen trend gibi trendimiz de gayet net bir şekilde burada duruyor ve Ethereum aslında daha trendin üst bölgesine değmemişken XRP buraya değip ve yükselen sert hareketini de yapmış durumda. Yani XRP aslında Ethereum'dan çok daha öncesinden hareket etmeye çalışıyor ve Ethereum arkasından takip ediyor XRP diye düşünüyorum. Şimdi bu bölgede arkadaşlar hem order'ın kırılması hem bir önceki zirvesinin üstüne çıkması hem trendin üstüne çıkması bunların hepsi burada bir aşırılık olduğunu gösterir ve şişmiş olan birçok veriden dolayı da arkadaşlar buralarda yavaş yavaş yukarı gelebilecek son ataklarından sonra konsolidasyon yaşaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu bölgelerde zirvelerde sert tepeler görmemize karşın bekleyeceğimiz hareketler genelde bu şekilde olur arkadaşlar ve yavaş yavaş momentumun sönümlendiği bir dünyaya geçeriz ve bu bölümde arkadaşlar benim için destek noktası oluşturabilecek yerler öncelikle 3.18 ve akabinde 2.96 bu bölge yeniden destek olarak kullanılabilecek seviye olduğunu düşünüyorum. Ve buradaki yükselişin de size bir önceki videoda göstermiş olduğum Fibonacci seviyelerinden 4.20'lere kadar gelmesi gerekebilecek bir hareket olduğunu düşünüyorum. Ve kabaca arkadaşlar bundan sonraki XRP beklentim gerek buradaki şu düzeltmeden ve arkasından çıkıştan sonra yeniden buranın kontrolü için buraya gelmesidir arkadaşlar. Bundan sonraki bölgeyi marketin durumuna ve Bitcoin'in durumuna göre konuşacağız tabii ki. Ve kısa vadede beklemiş olduğum hedef burada yine bir düşüşten sonra konsolide arkasından son bir yükseliş. Bunun benim için 4.20-4 band aralığında olması doğaldır ve buralardan gelecek düşüşle beraber de şu bölümüne destek olacağını düşünüyorum. Şimdi buradan geçelim AVAX'a arkadaşlar. Evet bakın AVAX da aslında düşen trendini kırdı ve bu bölümdeki şu beklemiş olduğumuz minor hareket direncin içine geldi arkadaşlar. Şimdi bu bölümü açalım ve bakalım AVAX'ta nasıl bir durum söz konusu. Öncelikle buradaki beklemiş olduğumuz hareket aslında fiyatın buralara kadar bir yükselmesi, bu bölümlerdeki dirençlerin içinden aşağı yukarı hareketlerinden sonra kanalın içine tekrardan girmesiyle aşağıda daha derin bir hedef. Burada akümüle yaşamasından sonra da arkadaşlar bu bölümün kırılmasıydı. Şu an için aslında hangi periyodu gerçekleştirdiğimiz çok açık ve net. Yani buradaki ilk yükseliş periyodumuz gerçekleşmiş durumda. Önümüzde şu bölgedeki olan çok
çok sağlam ciddi bir satıcı bölgesi var ve bunun üstüne de hafif bir şekilde yükseltip tekrardan bu AVAX buralarda kalabilir. Akümülasyonunu yine yaşayabilir. Yani Ethereum'da da aslında çok kısa bir şekilde bir yükseliş 4100-4200'lere kadar. XRP'de de aslında 4-4-20 aralığına kadar bir yükseliş. Aynı zamanda AVAX'ın da şu bölgelere kadar 27-28'lere kadar bir yükseliş durumu söz konusu olabilir. Bakın buradaki direnç bölümlerini gayet düzgün bir şekilde geçti. XRP böylesi bir trendi kırdıktan sonra ne yaptı arkadaşlar? Tabii ki yükseldi. AVAX'ın da yükseleceği bir durum söz konusu olacaktır ama öncelikle Ethereum'un biraz yataylaması gerekir arkadaşlar. Evet, XRP düşen trendini kırdı ve yükseldi. Buradaki bu yataylıktan sonra AVAX bu düşen trendini kırdı ama yükselmedi arkadaşlar ve sıra kendisine gelecektir diye düşünüyorum. Burada FOMO olmamak gerekiyor. Her daim bunu söylüyorum. Fiyat arkadaşlar 18.5 ve 16.5 bölgesinin altında kaldığı sürece ben AVAX arkadaşlar bu bölgede 10 dolar ve 6 dolar bölgesi arasında beklerim. Bu bölümün içindeki geçirilecek konsolidasyondan sonra arkadaşlar düşen trendin kırılması Ethereum'un da pozitifliğiyle beraber AVAX'ta da yukarı yönlü bir çıkış gelebilir. Şimdi arkadaşlar temel olarak aslında fiyat bize gayet nasıl bir hareket yapacağını göstermekte ve bu bölümdeki bu bloğun üstündeki kalıcılıklar, günlük kalıcılıklar AVAX için çok önemli olacaktır. Ve AVAX'ın da arkadaşlar şu bölgede geçirdiği konsolide bana güven verecektir. Sizlere bunlardan bahsettik. Buradaki öncelikle yükselişin gelmesi lazım ki evet bir hacim girdiğine ikna olalım. Konsolidasyon yaşasın ki aşağı inmediğine ikna olalım ve tabii ki bu ikisi de gerçekleştikten sonra yukarı yönlü yeni bir atak oluşturabilecek AVAX'ın serüveni başlar. Bunun için temel şart Ethereum'un biraz konsolidasyon yaşaması arkadaşlar. O sürede altcoin'lerin diğerlerine de hafiften pozitiflik gelecek. Bitcoin'de yavaş yavaş zirvelere geliyoruz. Ana temada Bitcoin'i unutmamak lazım. Bitcoin şu sıralar yatayladığı için altcoin'lere çok büyük bir hareketlik geliyor ve Bitcoin'in sert geri çekilmesi bunların hepsini çok sert bir şekilde aşağıya çeker. Anlatmış olduklarım kesinlik içermemekle beraber bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Pazartesi yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.